Hola y bienvenidos a un nuevo video de Corillaan TV. Hoy recreé el maquillaje estilo coreano en una latina. Si quieres saber cómo fue el proceso, acompáñenme en este video. Lo primero que haremos será preparar la piel. Con un jabón líquido nos lavaremos el rostro para eliminar células muertas y cualquier otro residuo. Una vez ya limpio el rostro, humectaremos la piel con una emulsión y masajearemos hasta que el producto se haya absorbido por completo. Comenzaremos este maquillaje aplicando la base con la ayuda de una brocha y la esparciremos por todo el rostro, asegurándonos de cubrir todas las áreas. No nos olvidemos de aplicar también en el cuello seguido aplicaremos el corrector en la zona debajo de los ojos y en las demás zonas donde la base no logró cubrir. Lo difuminaremos hasta alcanzar un tono uniforme en el rostro. Con la ayuda de un lápiz delineador rellenaremos las cejas siguiendo su forma natural. Luego las peinaremos en forma recta ya que las cejas rectas son una de las características del maquillaje coreano. Ahora es el turno de las sombras, donde usaremos unos tonos naturales. Comenzaremos aplicando el color naranja por todo el párpado, seguido del color dorado, el cual aplicaremos solo en el centro. El color marrón lo aplicaremos en la línea de las pestañas y el blanco en el lagrimal. Por último colocaremos un poco de dorado por debajo de los ojos. Con un delineador líquido vamos a dibujar una línea delgada por toda la línea de las pestañas. Ahora aplicaremos el rímel sobre las pestañas para dar más volumen y definición. Si es necesario las peinaremos para evitar a que se peguen. Lo siguiente que haremos es aplicar el rubor para dar un toque más femenino al rostro. Ahora usaremos los polvos sueltos para sellar todo el maquillaje. Y colocaremos un poco de iluminador en los pómulos y nariz para dar un brillo extra al rostro y así resaltar el maquillaje. Como último paso, aplicaremos el labial en los labios y lo difuminaremos con los dedos. Este es el resultado final del maquillaje coreano en una latina. ¿Qué les parece? Espero que les haya gustado este video y que puedan usar este tipo de maquillaje en sus casas. Gracias por ver este video y hasta la próxima.